Datritui, praestet fides, supplementum sensum defectui, genitori, genitoque, laus et jubilatio, salus, honor, virtus quoque sinet benedictio, procidenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Dininan mu lang tinapeng ibat banua a panibatan ning sablang ligaya. O Ginung Dios, kabang pagmasusyan mi ing kapigaganakan king pamailas at kamatayan ning Ginu ming Jesucristo, kapamilatan niting Eukaristia, kamtan mi naman sana ing kaligtasan a ipagkalub na king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Dibinong Kapurian. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Banal a Espiritu ing Paraklito. Mipuri ing Banal a Espiritu ing Paraklito. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing maligayang pangayuli na banua, kaladua at katawan. Mipuri ya ing maligayang pangayuli na banua, kaladua at katawan. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri ing Dios karing keyang anghel ampon banal. Mipuri ing Dios karing keyang anghel ampon banal. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan ngan sa keka. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. Aldo-aldo kang Maria, gagale ke't malsinta. Uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, ing Reynang matas dili. Ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Banal a Eukaristia, kapamilatan da ring panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. Pasalamat la pu, Barangay San Vicente, Arlene Esguerra and family, June Faye CJ Ganya, Efren Manalo and family, Emilio Macaraig and family, Elena Gonzalez and family, Aiza Giao and family, Juanita Cecina, Vicenta Isip and family, Aida Manalili and family, Raming Meli Menes and family, Nestor Mila Ibay and family, Janela Maniago, Nestor Gloria Sarmiento and family, Ida Bella and family, Wela Jet Tolentino and family, Baby Dan Lising and family, Eddie Darem Kayanan and family, Jocelyn Ibe, Alex Tiki and family, Rufina Kembao and family, Arsenia Sunga and family, Lea Vital and family, Merly Macabali and family, Henry Josie Sampang and family, Jimmy Magtira, Uring and Junior Tayag and family, Ronnie Magsino and family, Lester Jasmine Gintu and family, Consolacion Gonzalez and family, Martinez family, Bong Glo Sampang and family, Hanhan Henrik Maniti, Vanessa Samson, Nestor Manalo, Tita Martinez and family, Monico Mercy De Leon and family, Mayor Ruding Gonzalez and family, Edgar Yumul and family, Angelo Cuyugan and family, Beth Gomez and family, Escanila family, Carter Angeles Espino and family, Arnel Edita Icaro and family, Kurt Johan Macabali, Lorde Cuyugan and family, Remedios Maniago and family, Oscar Junior Maniago, Jim Ian Vital, Rowena Perez and family. Personal intention pu, Mayor Teddy Tumang and family, Eli Gold Gorospe, Asuncion Rivera, Lani Alergia, Jade Luis Sarmiento, Raymond Jocelyn Pascual, Edmond Lising, Justin Kembao, Jesse Gintu, Josel Fernan Gintu, Marian Mamayon, Francisca Garcia, Rowen Magsino, Carla May Maniti, LJ Tayag, at Joel Sarmiento. Ding pung magmasusing karelang kebaitan, Lani Hakalne, Joseph Lising, at Carolina Rosas. Yabe tala naman pu king panalangin tamu ring kaladua da ri Elisa Onofre, Rizal Jansen Gonzales, Renante Gomez, Aliandra Alfredo Gomez, Ligaya Gomez, Julio Velasco Sr., Teodosio Loreta Tumang, Enrico Yumul, Eleuterio, Lutgarda, Leoncio, Loriana Isguera, Rufo Macaraig Sr., Primitiva Macaraig, Pedro Gamboa, Rosela Gamboa, Ronaldo, Urbano Ibe, Aser Tiki, Edgar, Catherine Lising, Lourdes Gonzales, Angelina Alfredo Arceo, Esperanza, Emilio Lising, Angelo Malyari, Romulo Cabi, Francisco Calbang, Lourdes Calbang, Noli Calbang, Gaudencio Sr. Sunga, Sarsi Vital, Cesar Felicitas Vital, Jesus Ernesto Edilberto Gonzales, Rosario Dennis Maniago, Ignacio Filipinas, Noel Macabali, Reynaldo Llanera, Jose Sr. and Junior Magtira, Dominga Jerry Magtira, Juanita Nicolas Cunan, Renz Nicole Culas Tayag, Ricardo Tayag Sr., Eufrancia Katakutan, Angelina Tayag, Jose, Victoria, Joey Magsino, Bong Gonzales Jr., Jinley Sampang, Remarta Malyari, Eduardo Martinez, Carlito, Erlinia Maniti, Felix, Brian Espino, Kenneth Cruzado, Bienvenido, Seferino Manalo, Inocencia, Jesse Policarpio, Cecilia, Juan Martinez, Tina Mariumol, Emilito Tongol, Aime David, Roberto Maniego, Cesar Malyari Sr., Benjamin Nucum, Rufino Gonzales, Diosdado Nucum, Narciso Mandap, Reynaldo Villanueva, Romeo Colis, Rogelio Alora, Rodrigo Ibe, Narsing Mandap, Andres, Gloria, Mirna Teodoro, Angelito Remedios Teodoro, Alejandro Jonathan Gomez, Eustaquio Tayag, Rodrigo Ibe, Ricardo, Clarita Ibe, Cesar Sr. Malyari, Roy Aguas, Celito Lising, Teresita, Cecilio Sr. Angeles, Nancy, Cecilio Jr. Angeles, Monica, Avelino David, Adelaida, Ernesto Jesus Panlilio, Reynaldo, Pilar, Vicente Panlilio, Oscar Sr. Maniago, Ligaya Ibe, Rogelio, Marcelino Maniti, Ami de la Cruz. Abe-abe tamu pu ngening mamuge kang Kristo, kapamilatan ning kayang pari at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Kaniting misa, yabe tamu naman karing kekatamung panalangin ing makatuking kayadwanan. Ganakan tala at ipanalangin ding dakal a taung manyawad karing kekatamung panalangin at panalala. Antimurin ipanalangin tamu ing alang anggang kapaynawan para king kaladua ri Julio Senior ampo ni Apolinaria. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun tamu king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Kaniting kayabakan mitipun tamu ban pagmasusyan taya ing ka-14 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, king mipnung katahimikan, ganakan tala ampon sisian ding kekatamung kasalanan, lalung-lalu na karing penandit a e tamu pekiramdaman ing aus ning Ginu at e tamu pemintuan ing adwa na kekatamu. Mawad ta ngening pakalulu at kapatawaran king kekatang malugud at mapamatawad a Ibpa. Ginung Jesus, pebabandian mu kaming lugud, kasalpantayanan at tula. Aduan mung idake mi la reti karing kapara ming tau. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, pagnasan mu keng lumapit karing tau king kalukan da ring kekaming sariling pusu, ba ming adake ing pibandian mu karela. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, pagnasan mung yatad mi ing kapayapan mu karing anggang bihag ning kasakitan at takut. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Pakaluluan mu kami, O Ginu. Pakayapan mu kami at itimawa king kasalanan, ba ming apakit karing aliwa ing bie mu't lugud. Tairan mu kami papunta king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O kekaming Dios ning kapayapan at tula, pagnasan mung mie ring sablang tau lalam ning kekang kasunduan ning kapayapan at pakalulu. Manatili meng ausan ing kabilugan mung iglesia at ing balang metung kekami, ban iyatad king yatu ing mayap nang balita ning kapayapan at ning mibayung lugud ampon katuliran. Ipawi mu ing takut mi, itubud mu kami king upaya ning kekang Espiritu, Ban ding sabla, akilala de't tanggapan ing kekaming Talapagligtas at Ginu, Jesucristo. Iti aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung a Dios, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu pu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Makisanmetung kayu king tula ning Jerusalem. Magsaya kayu keya, ikong sablang malugud kaniting siudad. Makisanmetung kayu ngeni king keyang tula, ikong sablang menangis para keya. Ikatula yu ing pangasaplalan na, anting bingut king salu nang indu na. Ngana ning Ginu, iyatad ku keya ing alang anggang pangasaplala, ing pibandian da ring bansa, magus keya anting ilug a e kakati. Mengari ya king bingut a pasusuan nang indu na. Kikilalanan na at sesesen king mitmung lugud. Nung makananung pamatula ne ning metung a indu ing keyang anak king salu na, makanyan da kang pamatulan at pasayan king Jerusalem. Potang akit mu nang mapalyari iti, tumula ya ing pusu, pasiknangan na ka, at dinan masanting a pamikakatawan. Abalu mu kanita, king aku ing Ginu, sasaupan ku la retang mamintu kanaku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, tumula kang e mu nanu king Dios, o meto yatu. Tumula kang e mu nanu king Dios, o meto yatu. Purian ye ing Dios, kambe ning masayang kulisak, ikayung sablang melalang. Dalit kayu king ikakaligaya na ning keyang lagyu. Keya ibie ing tapat a kapurian. Sabian iti king Dios, tutu lang makapagmulala ring kekang dapat. Tumula kang e mu nanu king Dios, o meto yatu. Arap mu ding sabla samba la, dalit lang kapurian keka at king lagyu mu. Meko keni at lawan yu ing makapagmulalang dapat ning Dios king libutad da ring tau. Tumula kang e mu nanu king Dios, o meto yatu. Ing dayat malat gewa nang mamala, inya mekalakad la libutad na ding taung kekatamung pipumpunan. Mesaya tamu uli na niting keyang depatan, ya ing mag-ari king alang anggang upaya. Tumula kang e mu nanu king Dios, o meto yatu. Ikong sablang ating takut king Dios, umeko keni at makiramdam kayu. Ibalita ku kekayu ing sablang depatan na kanaku. Purian ye ing Dios, uling ing kanakung dalangin e na tinggian, at lugud nang e kukupas kaku e na kelingwan. Tumula kang e mu nanu king Dios, o meto yatu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing taga Galacia. Para kanaku, ing bukud mung apagmaragul ku, yapin ing krus ning Ginu tamung Jesucristo. Uling king kapamilatan ning krus na, ing yatu mete ne kanaku, at aku mete na ku king yatu. Alang mamaliwa ulaga nung ing metung a tau misirkumsisyun ya o ali ya. Ing bukud mung matimbang yapin ing ya metung yang lelangan a lubus nang mibayu. Ing kapayapan at pakalulu ning Dios manatili sa karing sablang tutuki kaniting tuntunan at karing sablang bibilug king Israel a keyang balen. Kaybat na niti, e na ku sa miragdagan a kasakitan ibat kaninuman. Sapat no ring biyuk a atyu king kakung katawan, ban mikilala king aku alipa na kung Jesus. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo manatili sa kekayu ngan, ikong kakung kapatad. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Mag-ari sa king pusu yu ing kapayapan nang Kristo, at ing kaganapan ning keyang amanu mamale kekayu. Kaluguran kung kapatad, ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ing Ginu, memili yang 72 lalaki, at tiburan nong tidwa-tidwa, ban munta nong mumuna keya karing sablang lugal a puntalan na. Sinabi na karela, ing palutan dakal, dapot ding papalut, ditak la mu. Ipanalangin yu king makibandi king palutan, ing parala yang dakal a talapagobra, ba rang tipunan ing keyang pupul. Lumakad kayu, aku tutubud da kayu antimong tupa, busal da ring asung gubat. E kayu magdalang pitaka o suput pagpalimus, o sandalyas, at e kayu tuknang-tuknang mamuge kabang dalan. Kapilan man a lungub ko king metung a bale, sabian yu pamu, kapayapan king bale a iti. Nung ing makatuknang karin malugud ya king kapayapan, manatili keya ing kapayapan. At nung ali ne man, ibawi yu ing binye yung kapayapan keya. Manatili ko king bale a tanggap kekayu. Mangan kayu at minum king nanumang yampang da kekayu. Uling ing magobra, mangaintulid ya king upa. E ko lipat-lipat tuknangan. Nung munta kayu king isanumang balen, at tanggapan da kayu, mangan kayu king yapag da kekayu. Pakayapan yu la ring masakit karin, at sabian yu karela, ing kayarian na ning Dios malapit ne kekayu. Dapot nung munta kayu king isanu pa mang balen, at e ra ko tanggapan, lual kayu karing dalan at sabian yu, agyang ing alikabuk ning balen yu a mengapakat karing bitis mi, ipagpag ming antimong tutul laban kekayu. Dapot asahan yu iti, ing kayarian na ning Dios malapit ne kekayu. Sasabian ku kekayu, king ing Sodoma, tanggap ya namang mayan a parusa king aldo ning pamanukum kesa king balen a ita. Migbalik lang mitmung saya ring 72. Ginu, ngarang sinabi, pati ring demonyu memintu la kekami uli ning lagyu mu. Nganang Jesus karela, Ikit ke i Satanas, antimong kildap a menabung ibat banua. Makiramdam kayu, dininan da kayung upayang damusak ubingan at alakdan, at maygit king upaya ning kasalang, at alang nanumang makapanasakit kekayu. Dapot e ko magsaya ngening ding mangarok a espiritu mamintu la kekayu. Nune tumula kayu, uling ding lagyu yu makasulat la karin banua. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk ta pu't makiramdam king homilya. Meyari la mu rin ding dakal a piesta. Inya pin ngeni pung Domingo, apansinan yu, berdi na ing susulud na ning pari. Uling, atyu tana king kalabing-apat nang Domingo ning karaniwan a panaun, Cycle C. At ing Santa Iglesia, agatan na katamung migunam tungkul kening karanasan da rening 72 lalaki a tiburan na ning Ginu ban makirake king kayang misyun. Lawen tamu ngeni nung nanu ing amanwa na niti king aldo-aldo tamung pamibiebie anting talatuki nang Kristo. Nung atatandanan yu pa, inyang anak tamung mangalati, madalas da katamung ausan ding kekatamung pengari. At potang inaus da ka, siguradung atin lang yutus keka. Alimbawa, inaus na kang ima, uling busy ka king kusina, pasaup ya palang maglutu. O kaya, kayari yung mengan, dakal la reng makapanenayang pinggan, inaus na ka, ban saupan meng manos pinggan. Inaus na kang tatang, bang kanita, saupan meng magobra king asikan. Kabang pigugunaman ke pu iting ebanghelyu, atin kung aganakang metung a karanasan. First year high school ku pu kanita, way back in 1983. Bista man pu e yu akutang, megaral ku pu king Education High School ning UST, karin king Manila. Uling magobra ya pu kanita karin i tatang ku. At bayu kung salta king Manila, tinuknang kami pu king metung a boarding house at Kapampangan kami ngang makatuknang karin. Misan, inaus na ku ning kekaming landlady, masitang. Ngana, "Paul, mekeni na itong." "Nanu pu ita, Ima?" ngaku makanyan. "Sali na kang taba keng tindahan nang Aling Ched," ngana. "O sige pu," ngaku makanyan. Memintu ku kaya. Karas ku pu king tindahan, full of confidence, ngakung migsalita. "Pabili nga pu ng taba," ngaku makanyan. Mipakaili ya ing matua, Kapampangan ya naman pala, uling tau ya Bacolod. At nganang sinabi kanaku, "Mantika, Itong, hindi taba." Pota pung yutus da katamu, dapat malino kekatamu nung nanu ing yutus da. Kening ebanghelyung dimdam tamu, inaus na la at tiburan ning Ginu, at malino nung nanu ing pagawa na karela. Tiburan na la, bang kanita, isadya da ing panyatang na karing tau at karing mialiwang lugal a nung nukarin ya manaral. Inaus na la, e ban alilan de, nune ban magsadya la para king panyatang na. Bang kanita, ipanaral ne ing mayap a balita ning pamag-ari na ning Dios. At malino mu naman, inaus na la, e anting sikakataung magmisyun. Inaus na la, anting team, abe-abe, saup-saup. E magdili-dili, e magsolu-solu. Uling, ing pamagobra pala king kayarian ning Dios, e mu agampanan ikang dili. Mangailangan kang saup, mangailangan kang kayabe. Uling tutung dakal ing obrang makapanenaya karing magobra king kayarian na ning Dios. E wari sinabi na ning Ginu king ebanghelyu, ngana karing 72, tutung dakal ing palutan, dapot ditak la mu ding papalut. Inya ipanalangin yu king makibandi king palutan, ing parala yang dakal a talapagobra king keyang asikan. Dakal ing pupul, dapot ditak la mu ring mamupul. Inya ing Ginu, ala yang patugut mamaus at mitutubud kekatamu. Kaluguran kung kapatad, kaniting kaorasan, agyang mumuran, agyang maburak, pigkapilitan yu pa mu ring sinimba. Uling, bista man siguru e yu apapansinan, inaus na kayu ning Ginu. Inaus na kayu ban makiramdam king kayang amanu. Inaus na kayu ban makipangan king kayang bangketi. At e mayayari karin ing pangaaus tamu. Uling ing balang meyaus, lalung-lalu na potang melalam na ing kayang relasyun kang Jesus, at melulut na ing kayang kasalpantayanan, siguradung tuburan ne. Siguradung atin yang ipagkatiwalang misyun kaya. Ing balang meyaus, tandanan tamu, tutuburan ne ning Ginu. At nanu ing misyun tamu? Kalupa ning misyun ding 72. Isadya ing panyatang ning Ginu. Ipasyag keng numang tau king ing pamagari ning Dios malapit ne. E ya mu malapit, nune ing tutu na niyan, ing pamagari ning Dios atyu ne busal tamu. At ninu ding mumuna tamung kailangan dasan bang kanita damdaman de ing mayap a balita? Ninu ding kekatamung mumunang talapakiramdam? Ninu ding kekatamung mumunang dapat puntalan ban iparamdam ya karela ing mayap a balita? Ing pakibat, ding kekatamung katubale, ding kekatamung sariling pamilya, ding kekatamung sariling kamag-anak, ding kekatamung sariling angkan. Ila ding kekatamung mumunang mission area. Ila ding kekatamung mumunang apostolate area. Karela taya dapat iparamdam ing pamag-ari ning Dios atyu ne. E ta na kailangan munta Africa. E ta na kailangan munta king bunduk. Ating manenayang misyun karing kekatamung pibale-bale, karing kekatamung pamilya. Nung talasawa ka, ing mumuna mung misyon, ing kekang asawang sabungeru, susugal, pane malasing, at iresponsable. Kaya mu paramdam ing lugud, ing pamananggap, pamanintindi na ning Apung Ginu. Ing mumuna mung misyon, ing kekang asawang bungangera, a katak nang katak, lalung-lalu na potang e me didinan pera. Deng kekatamung mismung katubale, ila deng mumuna tamung misyon. Ding kekayung anak a makulit, pasaway. Ding kekayung pengari a neng kai e da ko aintindian at e yu la naman aintindian. Ing kekatamung mismung pibale-bale at ding kekatamung katubale, iya ing mumuna tamung misyon. Pero ing misyon, e ya mayayari king pamilya. Magumpisa ya mu king pibale-bale. Ing tune misyun, lulual ya, lalagpas ya, bakud ning kekatamung pibale-bale. Inya, kailangan taya namang idake ing mayap a balita karing kekatang kasiping bale, karing kekatamung kamag-anak, karing kekatamung kabaryu. E na ko pu kailangan talakad king pulpitu. E na ko kailangan magdiskursu. E na ko kailangan maghumilya o mag-life testimony. Neng kayi, ing kailangan mu, tumiman ka king kekang kasiping bale a malambat mu nang e kasabi. Neng kayi, ing kailangan mu, komustan me ing masakit king kekayung puruk. Pagdala meng gatas osu, mamisita. O kaya naman, neng kayi, ing kailangan mu, makiramdam ka keng paulit-ulit nang kwentu ning kekang depressed a kakaluguran. Neng kayi, ing kailangan mu, sumaup ketang abut ning agyu mu keng numang mangailangan. At e na ka kailangan magpaletratu at mag-post letratu king Facebook. Kareting simpli at ordinaryung paralan ning pamiparamdam malasakit at masabal karing kapara tang tau, papasyag ta ne ing pamag-ari na ning Dios. Uling king balang dapat mayap a gagawan tamu, mayayakit ya, saslag ya ing lupa na ning Dios. Kaluguran kung kapatad, ing balang metung kekatamu, meyaus ya. At ing balang metung kekatamu, tutuburan ne ning Ginu. Nanu man sanang sasabian tamu, nanu man sanang daraptan tamu, metung yang konkretung pamipatutu king ing pamag-ari ning Dios atyu ne busal tamu. Abe-abe tamu ngening ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan king Dios a mamaus at mitutubud kekatamu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli ya king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, antimo ing inawad nang Jesus kekatamu, manalangin tamung miyabe-yabe king Ginu ning palutan, ba yang paralang dakal a talapagobrang tumipun king keyang pupul. Nga tamung manalangin, ipabalu mu ing kekang kaligtasan karing sabla. Ulitan taya pu. Ipabalu mu ing kekang kaligtasan karing sabla. Ginu, e mu paintulut mawala ing pupul, uling kailangan da ka. Parala kang dakal a talapagobra king kekang palutan. Inya ngaming manalangin. Ipabalu mu ing kekang kaligtasan karing sabla. Ginu, e mu paintulut minalub ding kekang tiburan, uling kailangan da ka. Kambilan mu la laban karing lalapit a asung gubat. Inya ngaming manalangin. Ipabalu mu ing kekang kaligtasan karing sabla. Ginu, e mu paimburisan ding kaluguran king ning kapayapan, agyamang e ra balu ing kailangan da ka. Pagkaluban mung kapayapan ding karelang pibale-bale at bansa. Inya ngaming manalangin. Ipabalu mu ing kekang kaligtasan karing sabla. Ginu, e mu kakalingwan ding masakit, uling kailangan da ka. Pakayapan mu la at dinan sikanan mamusan king karelang krus. Inya ngaming manalangin. Ipabalu mu ing kekang kaligtasan karing sabla. Ginu, e mu paintulut ing ding komunidad ming Kristiana maging lugal lang pisasalikutan a makakulung king karelang sarili, uling kailangan no ning yatu, bustan mong makabuklat at matulang tanggap karing sabla. Inya ngaming manalangin. Ipabalu mu ing kekang kaligtasan karing sabla. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iuli no sa king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangu na king bie. Ipagkalam na sa ing kapagnasan da ring pamisa, ipanalangin ta king Ginu. Ipabalu mu ing kekang kaligtasan karing sabla. Ngeni pu aduan ta ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, pagkaluban mu keng sikanan milapit king kayarian mu karing sablang bisang makiramdam king amanu ning Anak mung Jesucristong Ginu mi, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Kabang daraun ta ing sarili tamu king kapamilatan ning tinape at alak, ikanta ta ing dalit king pamagdala karing ain. Talakad tamu pu. Manalangin kayu ngeni, kaluguran kung kapatad, ban ing kaku at ing kekayung daun, matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, ipaintulut mung iting daun king ikaligaya ning kekang lagyu, padalisayan na kami at dala na keng ilapit king bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti it karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kapamilatan ning keyang pangabait, mibait keng pasibayu. King keyang pamailasa, mikabus kami king kasalanan. Kapamilatan ning pamanyubli nang mebie, mibangun kami king bie alang angga. King pamagbalik na king kekang ligaya, lungub kami king kayarian mu banua. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang aming masayang kakanta. Siklaud tamu pu. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa neng tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti iya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ka-14 ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari, at ding sablang anak mung susuyu at magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ding gaganakan mi't ipanalangin kaniting misa. At ding sablang mengayangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Lalung-lalu na dening anak mung mitipun ban pasalamat at pasaup keka. Ding anggang kapatad ming miyampang kaniting misa, at ding anak mung ipanalangin mi kaniting banal a kapagmasusyan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Vicente Ferrer a kekeng patulunan, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Abe-abe tamu ngening pasaup king Ibpa, bang kanita agampanan tamu ing pigkalub at pigkatiwala nang misyun kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Manalangin tamu ngeni para king tune at manatiling kapayapan, kapayapan lalung-lalu na pilatan ding bansang migigera. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan yang babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu, peace be with you. Siklaud tamu pu. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ginu, kapilan man sana e ke magkulang babie kapurian keka, para king kaganapan ning bie at kaligtasan a ipagkalub mu kekami kaniting Eukaristia. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pung pasibayu para karing kapabaluan. Munang dili pu karing sablang tatagun king kekatamung Parish Pastoral Council meeting en banc. Atin tamu pung meeting neng daratang a Biyernes, July 11, alas 6 na pu ning bengi. So, Biyernes ya pu ing kekatamung meeting, July 11, alas 6 na pu ning bengi. Makanyan mu rin karing bibilug king BEC Parish Core Group, atin tamu naman pung meeting ampong pamag-aral itang Sabadu, July 12, alas 9 na pu ning abak. At neng pung tutuking Domingo, pagmasusyan taya ing 29th founding anniversary ning kekatamung parokya. So, sana makapakiabe kayu kaniting misa, ita pung 8:30. At atin tamu pung kaparokya, metung a lecturer king Saint Nicholas College, at affiliated la pu king TESDA, mag-offer la pung scholarship grants karetang high school graduate, siyempre dapat atin yang diploma at committed yang mayari karing program. Deng pung academic programs da, HRM, ita mu pung diploma program, ampon tourism management. So, deta pung interesadu, malyari ko pung makibalu karing detalye kanaku, atin tamu pung aduang slots for San Vicente ampong San Miguel. So, sana pu samantalanan taya ing pamikatagun, atin la naman pung financial subsidy, nung e ku magkamali, 18,000. E ku mu siguradu nung per semester o one school year ya ita. And then, deta pung anggang testing ampong assessment, libre la. O, deta pung interesadu, samantalanan tala pu deting pamikatagun. Dakal pung dakal a salamat. At metung mu pung paganaka, isu pung first Sunday, maka-expose ya ing Blessed Sacrament, uling magbigil la ding kekatamu pung EMDC. So, sana pu papanatilian tamu ing katahimikan arapan na ning Ginu, samantalanan tamu iting pamikatagun, bang kanita, makapangadi tamu at makapigunam, at iwasan tamu pu ing mipagkuwentu. Dakal pung salamat. Talakad tamu ngeni para king tauling bendisyun. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At mantabe kekayu at karing kekong pamilya ing grasya at bendisyun ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Apagmasusyan ta ne ing banal a misa, ing misyun tamu magumpisa na. Salamat king Dios.